Takziah berlangsung. Jadi perhatikan ini. Nakko engka baja sangadi mate, berarti iya nama cakkarudu iya. Yang pura kejadian, na telepon aja jemaah, "Ustaz, lo si mattasia tau e." Makkeda kadang kakak wennina, naseng kasi to mate jemaah wennina, Ustaz, kada kate gae, nasi alai batu tinro di lota. Wah, sikonaro kapang deh. Sadar ki di, Ustaz Ansar cerah. Banyak kejadian anak durhaka lokka ri tomatoanna, nalupai kewajibanna lokka ri tomatoanna setelah anak ini menikah. Kewajibanna menafkahi orang tuanya, umumnya banyak terjadi gara-gara bainena. Mana engka Ustaz bainena? Jujur nih, bapak-bapak bagus menjawab. Iyaro doe de, Pak, nakko takkala nakatenni aji makkunrai atau beneta, kira-kira susah tidak diminta, Pak? Menu bawani jujur, susah tidak diminta, Pak? Berarti loppo-loppo sadata, Pak Desa, nakko nakatenni baineta doe de, Pak, susah atau tidak diminta? Lala. Bagaimana, Bu? Betul tidak? Mengaku mui. Engka tau ha. Engkalinga madeceng, Bu, Ibu e. Iyaro lakkaitta idi tampukangngi. Iga tampui? Makna. Oke, satu. Iga pasikolai, idi ataukah makna? Ah, iga parakai wettunna biccu bissa uri'na sebab bissa iyarodo? Ah. Iga pasikolai makna, iga matterri nakko wenni sappakangngi milloangngi doa, e Puang, bantajangngi anakku madeceng jama-jamanna, makna sisenna dipabbotting sibawang idi, Bu. Iga katenningi doi'na lakkaitta narekko engka doi'na? Iga? Iyaro daseng pore. Rena. Iyaro daseng pore. Jadi, Bu, Bu, Bu. Baja sangadi. Nakko engka doi'na puncingiki lakkaitta. Mennu mukki makkeda, de' welo tarimai sebelum dibarengi dolo tomatoatta. Udah. Ada yang mau nggak? Ada nggak? Aro cappu manenni wae timunna. Senna tu pilih tu. Ide. Yang ada nasi tambai pole. Enja, Bu, angngerraki, angngerraki matoatta. Dan bapak-bapak juga, mohon maaf, jadi terlena. Engka tomatoatta. De' dulu taji pegawai, seandainya tania tu doana tomatoatta. Beneta, nalopo pagi tapasiruntu. Tujuh kali dicuci tubuh ini, darah warna merah, tapi darana tudu, campuran darana tudu dari tomatoa uraneta siba makkunraitta. Alhamdulillah. Jadi mangkalingaki ada rodo ibu-ibu. Tangka mata tu, iyo, lihat saya, yang kejadian biasa. Loka-loka takziah. Loka takziah kuro hedi matoatta. Nase jolo ni, Ustaz. Makkeda magi de lo cuy, nase sibombe ka itu matoakku. Menangka matoa sibombe. Menantu aga iya. Sisenna elo dibagi warang parang alena na paling jolo. Tapi de' magakko di. Ulangi, de' magakko e. Nasib pada sama ega. Tabe. Sebelum kulanjut yang keempat, tabe loppo. Iga koe ana napeddi-peddiki tomatoanna, de' delo parengngi doi balanca, tajenni dikasih mutoma tu matu. De' dimate sangadinna napakkotoki tu anakta. Kulangi ciceng. Siapa di antara jemaah napeddi-peddiki tomatoanna, mega doi'ta na de' delo pare-parengngi doi tomatoatta, dikasih to tu matu. Engka tu anakta palekkangi peddi'na tu tomatoatta. Diasekka. Kita akan rasakan bagaimana rasanya. Eppa anakta tapi de' maneng sekke'na lokka didi. Jadi matterri, paggau'ta tommi tudu lokka di tomatoatta. Suatu waktu kejadian nyata, engka to terri-terri, "Ustaz, napakko aku maneng anakku, Ustaz, melo maneng dallena." Cawa ma, de to ku matterri, ya, langsung makkeda. Akkedaka, "Magi, Ustaz, na de di sedih wita?" Akkedaka, "Bagaimana mau sedih?" Jujur ki, Ibu. Wettunna tuo tomatoatta, pakkoga memeng sipa-sipata di tomatoatta wettunna tuo, tappa terri. Naseng, "Iya lebba sipa'na anakku lokka dia, Ustaz. Kejadian wettunna tuo tomatoakku." Makkeda, "Enja napa di matterri?" Karena kita akan rasakan pakkoga peddi'na di peddi-peddiki di anak ede, narekko mega dalle na de di padecengi tomatoatta. Alhamdulillah. Oke, mega itu kan tersinggung. Nasi ja'na ceramai. Sebenarnya tania ceramai meja. Sipata elo dipadecengi lokka di tomatoatta. Ya tona ro idi tomatoae dampenga. Enja di lokka pole di onro sujjuta sebelum dibaca doanya Nabi Ibrahim. Rabbi habli minas sholihin. Eh Puang, kiarenga kasina dalle Puang, anak yang saleh Puang. Doa yang kedua, doanya Nabi Zakaria, supaya sideceng-decengi matu anak ede narekko mateki. Tuoki de naelo mangkaga, lebbi pa mate, pasti sidecengi. Agaro doana, "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a." Nappa na dijappiang lokka di anak e nakko puraki massumpajang. Iyatu tomatoatta riolo, pakkoga carana dijappiang, nalangi nanre. Nappa na napatudang lima anakna, nabaca doana Nabi Zakaria, "Bismillahirrahmanirrahim." Kianre na, bara sipakkamase-maseki lino ahera na, nappa na disapu-sapu linrona anakna. Paddissengeng tau riolo. Aga dibaca, silalona dibaca. Iyanatu diaseng. Jadi tinro. Halo. Dek ma dicakkaruddu? Dek ma. Mohon maaf, selama ceramah takziah berlangsung, jalalo dicakkaruddu, Pak. Perhatikangi. Seandainya ada lebih dulu meninggal di antara jemaah takziah di tempat ini, maka insya Allah bisa dipastikan yang mengantuk secara langsung pada saat ceramah takziah berlangsung. Jadi perhatikan ini. Nakko engka baja sangadi mate, berarti iya nama cakkaruddu iya. Yang pura kejadian, na telepon jemaah, "Ustaz, elo si mattasia tau e." Makkedaka engka ka wenninna, naseng kasi to mate jemaah wenninna, Ustaz, kedaka tegae, nasi alai batu tinroi dolota. Wah, sikona ro kapang deh. Sadar ki di, Ustaz Ansar ceramah sudah hampir 50 menit. Lanjut. Ini pore. Ya matojo nae. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro denre doa, engka akkamalakeng, tau matoatta na de nalo namadeceng anak-anak ede. Masih sambungan. Iyatu tau matoatta riolo engka paddissengenna, mungkin mammulani ditinggalkan makkokkoe. Aga naro? Engka tu tau matoatta riolo nangajaraka di anakna narokko eloi botting makkedda, "Eh anak, baja sangadi engka dalle'mu engka punna anakna. Narekko engka lebbina nanrena anakta na, enja dibuangi na. Anre atu. Anre na." Nappa diniakan, "Eh Puang, bara kuanre tommi karesona anakku Puang." Nappa naditimpu nanrena anakta. Paddissengeng tau riolo, supaya de'na kurang ajar anak e lokka didi. Iyatona tu saba'na idi anak ede lebih mareppeki lokka di emma'ta dibandingkan bapakta. Nasaba magai? Emma ede sangi nanre lebbinna nanrena anakna. Coba ni betul. Idi maneng kakko. Coba ni jujur ki memilih di mana paling dekat antara orang tua laki-laki ta atau orang tua perempuan ta. Pasti emma tu. Nasaba iyaro tau riolota emma ede, mohon maaf, itani tomatoatta riolo emma ede nakko tellu anakna napanreni tu, "Mamma, mamma, mamma." Tama topa cica di timunna. Iyanatu duda, ya maneng anak ede selalu ingin curhat kepada ibu. Sekalipun ibu sering koro-koro. Tapi kenapa engka pakkasia lebih dekat itu antara anak dengan ibu? Nasaba koiro barakka'na. Jadi pesan ibu-ibu, narekko eppa anakta na lebbi maneng nanrena, maka cappuri rodo nanrena anakta. Ya, ya, ya. Mau lihat lebih langsung ceramahnya tentang doa dan barakah anak-anak edo kali tomatoae? Gampang. Ita di YouTube matu. Engka matu ceramahnya khusus. Bagaimana doa dan amalan supaya mabbarakah anak elo kadidi. Kita lanjutkan lagi takziahnya. Poin yang keempat. Denre poin ketiga, la ilaha illallah. Yang keempat, aga siro? Parisseng papparelluang sia he. Kengkalinga madeceng de ulangi. Yaro saliweng nakko elo nangkalinga silakan, de elo lota, parisseng elokka. Keperhatikan nakko pura ditalkin tauwe. Engka matu kodena makkeda purani naucapkan. Narekko makecce'ni ajede, wettunna nadibaca pangolli'na nyawae lisu ri pammasena. Yang pertama kali meninggal di antara anggota tubuh bukan tangan, bukan mata, tapi dua ajede. Maka yang pertama kali makecce tudu adalah ajena tauwe ri wettunna madang. Aga naro dibaca, dibisikkan di telinganya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang. Naripaleppani do tudu di malaika ede. Istirahat do cedde kohe. Patama deceng yale dijempu ya. Purani rodo dilanjutkan si. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Allisuni mai e nyawa masennang. Allisuni mai natajenni puatta. Allisuni mai sibawa ati mapaccing, ati macakka, marennu elo siruntu puatta. Na puatta natajettoni e ata. Makkedani kitta ede, terucaplah empat sikkiri, aga naro? Dipenre ci menre koe cica nappa istirahat cedde. Sikkiri'na pertama, iyanatu sikkiri'na tubue. Sikkiri'na yang kedua, napudadani, iyanatu sikkiri'na atie. Sikkiri'na yang ketiga, napuadani sikkiri'na nyawae. Lalu sikkiri'na yang keempat, napuadani sikkiri'na rahasiae. Napurani ro napuada eppa sikkiri ede, maka tersenyumlah malaikat. Ya ayyatuhan nafsut thayyibah, upe'mu tudu, eh nyawa, upe'mu tudu, upe'mu tudu, lallisuko ri laleng madecengngede. Malaikat lagi naliwa rennunna mitaki, apalagi puatta. Agaro denre sikkiri denre, ulangi, sikkiri'na tubue, sikkiri'na atie, sikkiri'na nyawae, sikkiri'na rahasiae. Ja'na kapang kubahas, jadi pak disseng maneng mua. Maja'tu nakko anu disseng mappa dipauasiki. Naisseng wa. Ja'na paluppa ni. Makkeda ame, wah, wisseng Ustaz, ja'na jelaskan. Aro, kada lanjut ni. Cukup ni. De nakuleppang. Fadkhuli fi ibadi. Beruntunglah engkau, wahai hambaku. Masuklah engkau dalam hambaku, golongan orang-orang yang beruntung. Natappa keddani, "Wadkhuli jannati." Makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Tama'no ri lalenna surugaku, lisuno mai sibawa madeceng." Sitola-tolani, su'ni sikkiri terakhir e rahasiae, nanaita toni luttu nyawana. Iyatona tu saba'na natabbukka matae ri wettunna su'ni nyawae. Magi natabbukka matana tauwe ri wettunna su nyawae? Nasaba makkeda matto Nabitta, de nasu nyawae, sangadinna dipitangi onronna matu ri lalenna kuburanna, taman-taman surgakah ataukah azab menanti di dalam kuburannya. Nasaba tau maupe mate, maka taman-taman surga dipitangi, namadecenni nyawana, napadecengini sikkiri'na rahasiana sibawa nyawana, allisu toni ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Rabbi. Subhanallah. Nyamoppa nyawa. Nakko tau maupe ro. Tapi nakko tau macilaka elo diempu, apalagi anak doraka lokka ri tomatoanna, de' namapakkoro caritanna. Diganru sulo bawang. Eh, to cilaka di moto kagaga paringerra lokka ri. Tapi kita tidak bahas itu, Pak, anu madeceng bawang na dibahas. Suni. Nah, sekarang nyawa diti menre. De' dibahas menre koro karena terlalu dalam pembahasan hakikinya. Kita langsung masuk di poin yang kelima. Apa itu poin yang kelima? Tutup matanya. Tutup matanya. Ulangi, tutup mata. Jangan dibiarkan lama mata terbuka. Tapi sebelum dijelaskan bagaimana cara menutup mata, mesti dulu disampaikan siapa yang mesti menutup mata. Kalau suami yang meninggal, maka yang seharusnya menutup matanya adalah istrinya, bukan istrinya orang lain. Padecengnge bela? Padecengnge. Majeppuki e. Kalau istri yang meninggal, maka yang harus tutup mata istrinya adalah suaminya, bukan suaminya orang lain yang tutupkan matanya. Nangka mutomi lakkaitta. Kenapa na mata, suaminya orang lain yang tutup matata, nangka mutomi lakkaitta? De' naisseng, Ustaz, pada mata nalo magguru. Maccarama si matu Ustaz Ansar, baelai baunro ko saliweng. Contoh. Tapi tidak ada di sini, sana je. Biasa engka ilmu setiap saat ini bisa didengar. Oh, tidak. Mungkin ada di antara jemaah apa nangkalinga tata cara menuntut orang sakarat. Kalau salah satunya sudah meninggal, maka yang wajib maju adalah anak pertamanya. Dipahami dok madeceng ya, supaya jelas. Nakko anak pertama, Ustaz, de' naissengi. Kasihan, anak pertama tidak tahu, maka yang punya kewajiban anak kedua. Maju ke anak keduanya. Anak kedua pun tidak tahu, Ustaz, padahal maega duitna, matanre jabatanna di kantorona. Mau dia aga jabatanmu nakko de' muissengi. Anak ketiga maju. Anak ketiga, Ustaz, de' to naissengi. Oh, mau ke diaga, mundur anak ketiga. Maka yang maju anak keempat. Ustaz, capuni anakna, maka maju cucu kalau sudah ada cucu. Kebetulan ada cucu yang keempat, sekolah di pesantren Mangkoso, idi narapi'na. Tutup matana nenekta. Dengan doa yang diajarkan Nabi dalam hadis, engkai monro dalam kitab Riyadus Salihin. Riwayat Imam Muslim. Aga doana? Mungkin diapala maneng mua doana menutup mata jenazah. Diapala atau de'pa? Kengkalinga pa madeceng. Supaya meddi diapala. Tapi sebelum dingkalinga madeceng supaya diapalai, jujur ki ibu-ibu di munri. Kira-kira nakko pura dibaca iya cina doae, eloki praktekkangi, kira-kira suamita duluan dulu dipraktekkan atau suamita dulu praktekkan di kita? Tegae? Ih, pajai dipale pada dia lo praktekkangi. Atau eloki, mauki duluan kita yang tutup matanya suamita atau suamita yang tutup dulu matata? Ih, tidak mau. Ih, lele. De' gaga dah tidak mau. Pokoknya ko narapi ni. Cai padita sambarang mani. Tapi nakko dikutanai ibu-ibu, pasti kada lakkaiku to. Toh? Tapi nakko dikutanai bapak-bapak, kada to itu beneku na dulu. Pangka rencanaku, Ustaz. Baik, berdoa menutup mata jenazah. Ditaroni jaritta jase'na, nappa dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummaghfir li fulan. E Puang, addampengengngi dosana lakkaiku, Puang. Naseng Nabitta sebut namanya. Contoh, iga senna lakkaitta? Pakkue Pak Heli, supaya di bolana dipraktekkan di bolata. Warfa' darajat fil mahdiyin wahlufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabri, luaskan kuburannya suamiku, wa nawwir lahu fihi, dan terangilah alam kuburnya istriku, ya Allah. Nappa na disambung, bismillah wa ala millati rasulillah. Nappa ditutup mata, na disambung napaengan ayatna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Itu pun akan terjadi. Pertanyaannya, Bapak, mauki kah nanti pada saat mati ki beneta tutu i matatta? Angajarakang memeng ni makkokkoe. Pada ko de dipangajarakangngi, oh, mohon maaf, tolangnge tu tutukangngi matatta. Ibu-ibu, mauki suamita yang tutup matata? Pawang memeng ni lakketa na magguru, ka nakko de, tolangnge tu tutup matata. Kenapa mesti disampaikan malam ini bahwa suami harus menutup mata istri? Karena yatu tau mate naita iga tutu matanna. Ya maneng tu tau mate de naita iga tutu matanna, anggenna panoi di laleng kuburanna. Naisseng maneng to iga panggaukang itu parelluangnge. Iyanatu parelluna dipagguru anak-anak agama. Supaya baja sangadi mateki, na anakta maneng ajjamaki. Mate ni. Wa kafa bil maut wa'ida, cukuplah kematian menjadi nasihat, 1 jamna. Elo ditutu. Cukuplah kematian yang menjadi nasihat. Aga lo dita, dakko engka tau mate. Nasihat yang paling umum adalah narekko urane mate, mega mua wita pakkunrai pinsang. Budi? Halo? Kalau suami yang meninggal, banyak istri yang... Oh, kasi nakkedani cikalinna, magi de ngaji na. Wih, kasi na pole majena, tappa tabutu ajena. Wih, terisi pinsang si. Banyak kejadian begitu. Tapi coba dibuka di balik jalan cerita. Kalau istri yang meninggal, puraki kammita engka lakkai mano mate, pingsan nakko makkunrai mate. Coba kayak baba puraki. Jadi pada sapuraki mita. Makkunrai mate, lakkai pingsan puraki mita. De mari, apa pelajaran rolo kadidi. Nakko makkunrai mate, depa engka mita engka lakkai pinsang. Makko toto nakko kejadian matu idi. Tapi sebaliknya nakko urane mate, mega memang makkunrai pinsang. Itulah kenyataan yang mesti kita terima. Makanya, le, engka de nama lemah pisina tau yang pakkume yaro dorane de, makkutanaka. Mai de mutterri mate benemu. Aga naseng. Aga la matterri na biasa beneku tu natule koro-koroanna. Ada begitu di sini? Jujur ki dulu, ada di sini? De toppe kada de gaga. Ya tona tu sabana urane de dampeng Abudi. Ya tona tu sabana urane de magatti maneng tu matoa dita. Coba dita bedata. Boleh jadi umur ta sama, tapi idi tu macantik dita, tapi ita ga lakketta maneng riolo. Kita nih. Tanja-tanjana, makkamase-mase maneng tu dita tanjana. Mato Pak Desa tanjana makkamase-mase. Nale purasi dinoko dena di benena. Bangka mata makkunrai, sai mannoko mi naisseng. Bagaimana? Aga ne. Tapi aro kaya idi, Pak, narekko mannoko beneta, sabbarani. Anggaplah radio rusak yang lagi bunyi. Tapi catatan, kapan radio rusak bunyi, jadi wilai, jadi wilai. Karena kapan diwilai, lisuki Cina, lai situ nokona. Jadi nakko mannoko, kada bawang ni. Syalalalala. Pak, kapan diwilai, mannoko kencas itu. Oke? Ibu, mateki baja sangadi, eloni kututu tak sia, engka mua kata tetterri. Idi tona misseng rodo jawabanna. Engka mutomma ka tau matu latterri nakko mateki. Coba ni jawab pi. Narekko tau mate, masugi tapi liwa sekke'na, engka matau tatterri. Lo pura masa data. Iyaro do tau mate de tau maega doi'na, tapi liwa sekke'na, engka tau latterri atau de. Lo pura masa data. Iga latterri la sekke. Kalian iro? Awe, anakna mi. Tapi engka tu tau terri nakko madecengi sipa'na, tania kada anakna mi sedde bolana terri to. Tapi nakko madeceng sipa'ta, tapi nakko iya tona matempo, iya tona masekke, iya tona nakko maccarita de sise gaga de'na, iya tona maega bombe'na. Ulala. Diumumkan di masigi de, meninggal dunia, iga yanu, langsung keda pesanni. Pakkola terri tauwe. Sipata mi tu namatterri tauwe. Betul tidak? Engka siro makkeda laleng atinna, ja'na ceramana iya. Bukan ceramah yang tidak baik, sipa'ta dipadecengi. Na de' naulle dipajokka aleta tu lokka di kuburangnge, dampengai. Pa mega to tu takkalupa, mega orang parana takkalupai. Kan rae. Takkalupai. Bu, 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 iyatu diasengnge dalle. Kupasadarkan cedde. Enja dicapai anakna sedde bolata, de'na mega dawe'na. Pak boleh jadi tu matu lima anakna, mega maneng tu waramparanna. Jadi capai. Sebaliknya, idi mungkin mello dalle'ta, tapi belum tentu anakta mello dalle'ta. Pelajaran kisah hidup mana uruntu. Bateku naro kasi diundang di Papua, keliling di Indonesia Timur ceramah, tau peddi maneng tau matoanna, tau diare-are maneng di kamponna. Tapi magai Allah punya takdir menjadi orang kaya raya. Jadi capai ta seddi, mungkin mapeddi-peddi dita, tapi jadi capai anakna. Boleh jadi ko tu di anakna matu dalle mate takkappo. Idi mungkin mega waramparatta makkokkoe, ja to di takkalupa. Jangan sampai mate ki cappu ni waramparatta, anakta de gaga madeceng. Pelajaran ro pasti ditarima. Jadi lisuki Cina, padecengi ni ro. Jangan sampai mate ki dega tau terri. Pa engka to tau mate. Ya puraka mangkalinga, Pak Polisi. Engka tau mate, aga naseng. Engka tau naseng. Mate ni anu Ustaz, kedaka, ih, innalillahi maganna. Tappa engka dana makkeda. Tapi decenna makkeda Ustaz, supaya de gaga tau panrasu-rasu di kampungngi. La ilaha illallah. Nadoakan tau, Pak Desa. Mari, Pak Desa. Tapi coba kayak Pak Desa. Setiap elo lebaran nabagiakki lipa. Ulala. Masih ada kah? Setiap elo lebaran, elo lebaran Idul Adha kan? Makkoroba siapa nare manekki. Begitu nanti periode selesai, terri tu tau makkeda, "Weh, bara mending mupa Pak Desa." Aturan tidak bisa lagi. Tidak bisa lagi saya mendaftarkan diri. Alhamdulillah. Ditutuplah takziah ini sekali lagi, narekko melo muatu sipa'ta, anakta maneng tu madeceng matu nakko mateki. Kulangi paengeng. Kulangi paengeng, kulangi paengeng. Narekko madeceng sipa'ta, anakta maneng tu nruntu decenna. De'gaga tu tau mappadeceng, nadillupai pappadecengta tudu, de'gaga. Jadi makkeda tu tauwe, "Iga anak ro?" Anakna yanu. Tappa langsung makkeda, "Wih, anak, de' kuruntu isi kue decengnge, nak, seandainya tania tu tau matoatta, nak." Biasa kita mangkalinga. Tapi coba gare, nakko mappanrasu-rasu ki tu tatuo mateki. Iga anak ro dah? Anakna iyanu Sitti Deng Marapue. Tappa makkeda leba tauwe, "Ulala, pada leba sipa'na emma'na 11 12." Maga pilih ni tu. Apa yang mau dikatakan? Sipa'emi tudu matu, mappaterriki matu. Nakko madeceng sipa'ta terri tauwe, tapi nakko madeceng sipa'ta, maja'na tau nakko keda tauwe magna nappa mate. Inilah yang bisa disampaikan. 1 jam nak lebih macceramah, tapi pakkasia'ta de' namaitta ta. Pore. Idi memang rakko ni cigoro'ta. De' dolo ni bagi beppa, ide. Dimunrie pasi engka matu wettu matu, ceramahnya masih panjang. Ilmunya sangat banyak, ceramahnya masih panjang. Jadi baja sangadi engka parelluatta dioli ka di masigi ceramah atau aga, engkaki pasang ilmu tu dibahas. Bukan hanya sekedar ceramah, padissengeng loppo. Ceramah ini nanti mudah-mudahan bisa dinonton. Doa dan amalan anak-anak ena mabbarakang kami tu di YouTube. Silahkan ketik namanya Ansar Taufik. Engka ni, ita ni. Kita ni koro ceramah-ceramahnya. Insya Allah. Termasuk yang sekarang bisa nanti dinonton di YouTube. Kita edit dulu, baru kita bisa nonton. Insya Allah. Ya, kasihan deh lah. Mari kita tutup takziahnya. Cina wareki nomorku di, siapa tahu engka la makkutana doa-doa yang tadi nanti dikirimkan ki di WA. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma iyyaka na'budu ya Allah ya Rahman, ampunkan segala khilaf almarhum, terima amal ibadahnya dan hamparkan taman-taman surga untuknya. Dan kepada semua yang hadir di tempat ini, ya Allah, bukakan pintu pikiran dan hati ini untuk memperbaiki sifat-sifat kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ampunkan segala dosa orang tua kami, ya Allah. Ampunkan segala khilafnya, ya Allah. Begitu pula, ya Allah, kepada kami semua, ya Allah. Ampunkan segala dosa-dosa kami, ya Allah. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.